Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík, 8 mac, 2018, añí Nur Fattoror Killa. Ibá óiyete MCN ottí eggúa báiyor ekkán hotá ainní de. Aziya bicí boro din, boro dinor mazé bicí Allar bicí ebadot gorón. Allar bicí ebadot gorón, mani zeddúr kucíc gorí fare, héddúr gorón. Zendila mehénnot gorí fare Allar dorbar mazé, zendila rujú ói fare, héndila óon. Tóile Allar mazé bekkúnore óibolla buliyóre toufik douk. Uggúa báiye ekkán risala di feçáiye. Hóde, hí báiye ki hóde, hóde añára dec faiyum né. Añára dec faiyum né, en hoiyóre ekkán risala di feçáiye. Hóde, dec faiyum né zettót hoiyé, dec to honó mui di faron de, eçe no muiyó dicár gura gara mikká goríyore ene zuit mikká zuar diyóm, mui de honó dec di no farom. Mui kissú hotá di faron de, mui zodi hotár duara tuáñre buzái faijjóm de en hoilé, tóile tuñí acá gorí buzí faribá. Manúic fare intú zuar dim en hoiyóm. Tóile dec faiyum né en hoódde, añára dec faiyum de yían ekkán hotá. Ar hoódde ki añára Allar bicí guná goijjí falla. Añára bicí gunágar bonda, añára bicí guná goijjí dé, hétolla Allaye añáráre engorí azab dedde. Endilla háite, loite, soilte, fitte, háiteyó musibot, finteyó musibot, táiteyó musibot. Endilla kiyá? Allar mazé híbaye héndilla ekkán mani báca diyóre añáre hotá ekkán di feçáiye, hotá ziyánot mazé niki guñça koumi hotá de hétolla añí koumor muntí pec goijjí sissá. Hóde ki añí ibáre yían buzáito saiyum. Allar mazé zindigi bosór kuferi gorédde kafer ókkole. Zindigi bosór kuferi gorédde kafer ókkole hítarare Allar ma ki no gorér, mari no félar. Ó, tó añí musolman, Alla sual duwa fase, kafer ókkolor lai sual nai. Toi Hozorot Musa alaihissalamor zobanar mazé uggúa maincé Musa alaihissalamottu dase rizik magito aiccé. Musa, kissú hána táile do na. Toratori íbaye juab diyé, tuñí musolman bono, añí tuáñre hána diyum. Endilla ekkán kissú hotá asé hádisor mazé. Tóile híbaye hotá yían hoódde yían bol, añáttu golot óileyo Allaye maf gorouk, onorayó fúno. Tóile hoódde ki tuñí musolman bono, Allaye hoódde hotá endilla no, Jibrailore hotá hoó badde, hoódde añí kafer ókkole 100 bosór óiya, 50 bosór, 200 bosór óiya diyé dé, hítare hána edún háibolla bec gorí rizik dilam, taré mari no félai kiyólla, Allar dorbaror mazé musolman óibolla Allaye beggúnore musolman di feçár de ansó iye, Allaye hoódde ki añí rizik di feçár, taré rizik hábair magir, tottí duwan rizik maiggé mottorké tui musolman óite hoilé en hoiyóre. Te Musa alaihissalame manúic ibáre uldha rizik de, mani dóro dóro, durótti zaiyóre abar dhaki aní. Tóile wajá honó yían no, mani Allaye rizik duniya yíanor mazé añára bicí duk fair, ze manúiccúa bicíka duk fair, tóile duk fadde yíanor honó motolob yían no. Guná goillé Allar mazé kafere ki guná no gorér né? Gorér. Añálla sual juab asé, kaferolla kessú nai. Tóile Allaye zodi se héndilla añárar insánor tún zengon mazé hodún, insánor totorikar mazé hodún cis asé, mani guná goijjé, honó ekká hosúr goijjé mottor ibáre fóti fóti sáñza don. Allar dorbaror mazé héndilla no, Allar dorbaror mazé sáñza Alla buliyóre zaga ekkán mokoror gorí raikké, híyanot mazé sáñza óibo de. Allar dorbaror mazé sáñza Alla buliyóre zaga ekkán borkarar gorí raikké sáñza, yíanor mazé bana faisala óibo de, adalot, meçir tole. Tóile mori baade óibo de. Duniya yíanor mazé zedún kufur goríba, Allaye tuáñre dibar asé de di félaibo. Zedún ebadot goríba, Allaye tuáñre dibar asé de di félaibo. Kessúre hásanor sáñte, ar kessú ekkána dukkór sáñte. Kessú hásanor sáñte, kessú ekkána dukkór sáñte. Eçe honó Allar mazé tuáñre muúnti more fisotte Allar mehbub bono. Bol, ahásanor sáñte loito mone hoilé Allar mehbub bono, Allar bicí adoijja bono. Allar bicí adoijja bono, Allar bicí adoijja bointo mone hoilé kurban goríyoré tolaijat golaiyóre noó. Yián Allar adoijja hamor bútore noó. Kúl milaiyóre aiccé dé hotá uin baade yián arekkán cúru goijjé dé. Allar bicí adoijja bono, Allaye bicí adoijja gorí raikké tuáñre. Allaye endila sehétot giyam mazé aramot raikké dé, foicá hom tuáñttú nái deri, duk fódderi, dec nái duk fódderi, sehét de aram asó, tóile yián ekkán niyamot. Toi Allar bicí mehbub bointo mone hoilé bec bec nuwas fori, bec bec sódka gorí foicá táile, bec bec kurbani gorí, thiañ foicá óite cúru goríyoré Allar doulotor bútottí doulotoré Allar dorbaror mazé doón. Toi hotá ekkán bañr óiye né hoó zani, giyói de yián, honikiyóre moris dibolla no. Bas kurban goríyoré, ya bicí issá age kurban goitté de, murubbi ókkole keén goitté de, mani ziran ókkol gorib gondaré hábaibolla yá ekkuwa kurban asé, age kurban goitté de, kiyólla ziran, mani ziran ókkol gorib gonda asé, taráre dibolla. Itará bosór thiañ hái no fare, itaráre ekká doón. Toi yó maincé bout dede óibo, lekin ehón bicí issá fuana gusól óibolla buli óre kurban gorédde, eénlla bicí issá zaga ba zaga lof fagiyé, onora beggúnoré Allah taala hedayot douk, Allah taala hedayot asé, ziranor hók adai gorí óre, Allar hók adai goríbolla toufik douk. Amin. Toi behtor, kurban aiyér de ibár mazé de asé, kurbainna gussoré, kurbainna ziín asé, kurban óile ziran ókkol saái táke. Honó zirane kissú añárálla honó, añár ziran folana bái, eén tuáñgor bái asé. Duwa jamal kurban goijjé, añáráre honó ettóra gusso dibo ní. Yián bicí zorurot, yián bicí soónsa, lekin tola jamma de ek cér gusso 10 thiañ, firisor mazé golai eron 10-20 thiañ dile golai eri, ó de, aniyóre golai eri fare firisor mazé. Lekin kurbainna gussor tes, ador muhábbot, honikiye ettóra gusso dibo de, yiánore ador muhábbot hoó de yián, Allar dorbaror mazé endila gorí fit óibo, Allaye tuáñre ziyán mago yián, héinla gorí dit fare. Allar dorbaror mazé obáf nái. Lekin fuaibolla gusso baát tui loi faribá tuñí. Nizor górot kurban goijjé de hín rañdí maincóre hábon, nizor górot kurban goijjé de héndila gussoré de asé górot norakón, górot norakón, norakón, lekin usul mozin tuñí zodi Allaré piyara goríyoré goijjó de óile, tuñí Allar piyara mozin gorón behétor bicí. Aññí tuáñráre buddí don mani aññí fool kuolon, lekin tuáñr buddí loi tuñí gorí nofaró de óile aññí tuáñre hoibar kiccú nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.